Buongiorno. Signor Franco, una dichiarazione per la stampa. La legna è più dura quella di castagna o quella di rovere? Di rovere. Mm. È più, è più duro su marrone o su piccu? Tutte e due. Non ddu istant!